Tuzan caan tiang caan ṭha caan sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmaisa bik ah a hmin thangṭhat um seh. Thuthang ṭha ruang rak suak khawmtu fanu fapa nan zate tlunah taksa thinlung thlarau damnak thluasuah thar Bawipa in lo pe hram seh. Tuiṭum kan crusade ah Hebru ah ṭhum aw in mizan ah Hebru bung 9 kan sim ih famkim lo takin tuizan ah kan run peh ding ih bung 9 le bung 10 kan rawi ding ih bung 10 cang 18nak tiang thlen thei kan tum ding ih cule thaizan ah 11 ihsin zumnak bung 12nak hi voi hnih sermon hrawngah hman ka duh ih cun bung 12, 13 tiang kha kan feh ding ih thusuhnak pakhat te um ruangah kan thusim dingmi thawn tla pehpar zet ko ih ka van sang ta lawlaw ding ih Matthai bung 26, 26:30, Luk 22:14 ihsin 20 tiang ti si Bible verse kha ka siar nawn lo ding ih thusuhnak Bawipa zanriah ei, Bawipa zanriah kan hmanmi hi ziang tikih ei, ziang tikih hman a ngah rikhiah a um maw tite kha Bawipa zanriah kan hman ṭheumi hi kum ziang zatin saw kan ei ding ih ziang vek tiang saw si, ziang tik caan ah saw ei ding, ziang rikhiah a um maw ti kha Bawipa zanriah thu si deuh in ka ruat ruangah a hleice takin ka sim nawn lo ding ih tuizan ih ka simmi thawn ka run rawi cih leh man ding ih ziang ruangah Bawipa zanriah kan ei timi kan feng hnuah ziang tik caan ih ei ding ti kha, thusuhnak hran te thil enak neih tuah nawn loin ka sermon pa ka run peh cih ding te, sermon thawn a pehtlai awkmi si ruangah. Mizan ah Hebru cabu cu ṭha sawn a si ti kan sim zo vekin biaknak ṭha sawn, puithiam ṭha sawn, profet ṭha sawn, rundamnak ṭha sawn, thukam ṭha sawn ti pawl hmuahhmuah famkim lo zetin kan sim ih tuizan ah ro ṭha sawn le hnaṭuan ṭha sawn timi thupi hmangin ro ṭha sawn le hnaṭuannak ṭha sawn timi kha Pathian thu ah kan hmang ding ih Hebru bung 9 cang 15 ihsin ka thok ding. Mizan kha 14, 15 tiang malte ka thleng ah ka ruat ih 15 hrawng ihsin, 14 ihsin ka siar thok ding ih cang 1 hnu cang 1 Bible siar nawn loin bung 10 cang 18 tiang ṭhehsuah thei kan tum hnik pei. Pathian thu lamah kan lut cih ding. Ro ṭha sawn le hnaṭuan ṭha sawn ti thupi kan hman ding ruangah ka run siar cih ding ih Hebru bung 9 cang 14 ka siar ding. Cubangtukin thianfainak a um thei a si ahcun ziangtlukin so Khrih thisen cun a thianfaiter sinsin ding. Kumkhua ih a nungmi thlarau sungin a famkimmi thawinak ah amah le amah Pathian hnenah a pe aw a si. A nungmi Pathian hna kan ṭuan theinak dingah santlai lo dan thlunnak ihsin kan siaṭha thleidannak thinlung kha a thisen in a tlengfai a si. Hnaṭuan ṭha sawn le ro ṭha sawn ti si ding ruangah hnaṭuan hmaisa, ro hmaisa sim ta ṭul ih sawn a si ahcun a hlun le a thar a khoimi ṭha deuh ti si ruangah pakhatnak ah hnaṭuan ṭha sawn timi si ziang si ti le thukam hlun ih sual ngaithiamnak ding ih hna a rak ṭuantu hmaisa pawl cu Sinai tlang par ih Pathian in Moses hnen ih a pek vekin van biakbuk kawpi in vancung ih ummi kha leilung ah a thlam in tuah dingah Pathian in Sinai tlang parah Moses hnenah dan a pek vekin hnaṭuantu hmaisa pawl cu zo an si ti le Aaron dan ih puithiam pawl kha an si ih cuih Aaron dan ih puithiam pawl cun cuih an hnaṭuan cu ziang saw ti le puithiam ih hnaṭuan cu kan theih vekin an mipi pawl ih an sualnak kha Pathian ngaidamnak an co theinak dingah tuu thisen siseh, cawcang thisen siseh kengin amai dan vek cia in biakbuk thianghlim ah kum khat ah hmun thianghlim bik ah puithiam tum bikin voi khat a thlahsak ṭheu ih cuih anmah khal kha mi famkim lo an si ruangah thi thei an si ve ih curuangah anmai sualnak hrangah siseh, misenpi pawl in thei cing ih an tuahmi sual siseh, thei lo ih an tuahmi sual siseh, kum khat ngaidam an si theinak dingah Cuih hnaṭuantu hmaisa, puithiam hmaisa pawl cun ran thisen kengin hmun thianghlim bik ah an lut ṭheu a ti. Sikhalsehla cuih thisen cun kumkhua ngaidamnak le Pathian fa in tuah thei lo ruangah leilung sem hlan ih Pathian ih tumtah vekin anmah nak ih ṭhasawn hna ṭuan dingin voikhat sual thawinak ih catuan ngaidamnak co thei dingin leilung sem hlan ih Bawipa ih tumtah cia vekin puithiam hlun pawl nak ih ṭhasawn hna ṭuan dingah a Fapa Jesuh Khrih cu leilung ah in pek a si ti Pathian sunglawi seh. Curuangah hnaṭuannak ṭhasawn a ṭuan hmaisatu ding cu zo a si ti le kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si ti. Cuih Jesuh cu leilung sem hlan ihsin Pathian in cuih amah hna ṭuan ding cun a rak khaukhih zo ih a rak hril ciami a si ti. 15nak. Cuti a si ruangah Pathian in a kawhmi pawl in Pathian ih a kaam ciami kumkhua thluasuah an co theinak dingah thukam thar a ngaihtuahtu cu Khrih a si. Cumi a si theinak cu Khrih a thihnak thawngin a si. A thihnak in a hmaisa thukamnak hnuai an um lai ih an sualnak sung ihsin a luatter a ti. Thukam hmaisa kha Sinai tlang parah daan vek cekci tuah si. Raithawinak an tuah daan siseh, puithiam pawl ih kawr an hruh daan siseh, khaan an ṭhen daan siseh, sual ngaidamnak an tuah daan hmuahhmuah kha minung phuahcop tuah a si lo. Pathian in Sinai tlang parah Moses daan ih a sim vek cekci in an tuah daan. Kan ruah dingmi cu, ziangso Pathian ih sim daan vek cekci tuah a si, Bawipa cun a let khan lo. Aw. Bawipa ih a dun an thlun lo si lo pi. Bawipa ih sim daan vek cian puan thlam an tuah. Bawipa ih thawi daan a ti daan vek cekci in an thawi ṭheh. Asinain cuih thawinak cun thlunghlun ih puithiam pawl ih thawinak cun tu ka simmi kha Bawipa ih sim daan vek cia in daan vek cia in tuah khal hai sehla kum khat sual ngaidamnak lawng an co thei ruangah cuih an zuam nawn lo tla si lo. Raithawitu pawl in thawi an paih nawn lo tla si lo. Puithiam pawl in kan paih nawn lo an ti tla si lo. Sual phuangtu pawl in phuan an paih nawn lo tla si lo. Tuuken an paih nawn lo tla si lo. Daan vek cekci in an rak keng nain cu pawl ih tuahmi hmuahhmuah cu a thlua le a thlam lawng a si ruangah cu pawl ih thil tuahmi cun kanmah kha Pathian fa in cangter thei lo a ti. Curuangah Pathian ih tumtah bikmi cu ro ṭha sawn co ding cun ro timi cu thinhui pekmi si ka sim zo. Curuangah ro cotu kan si ahcun fa si a ṭul ruangah kha ro conak le ziang a pehtlai aw ti le fa sinak a pehzom aw ka ti kha maw? Curuangah Sinai tlang par ih daan khan Pathian in ziang a ti, Moses hnenah, "Ka daan nan thlun thei ahcun," ziang a ti, "ka mi nan si ding. Ka thupek nan thlun thei ahcun nan Pathian ka si ding." Fa tel lo maw? Curuangah daan kha thlun deng biang mang hai khal sehla, ziangtlukin zuam khal hai sehla ka sim zo vekin, tinimtu Johan a suah hlan ihsin a nu ih pum sung ih thlarau ih khat zo. Johan maw? Tinimtu Johan a nu ih pum sung rori ihsin thlarau ih khat zo a si ih a suak ih Pathian daan pakhat khal buar lo khal sehla Pathian fa sinak co thei lo. Ziang ruangah thlarau ih hrin a si hrih lo ruangah thukam hlun ah hin thlarau ih khat tampi in um so khaw, Elijah ti vek pawl tla. Asinain ziang vekin thlarau in khat khal hai sehla, nunau pum sung ih hrin an si ih thlarau ih hrin an si hrih lo ruangah Pathian fa ti zohman ih kawh an co lo ih Pathian mi ti lawng an si ruangah ka daan nan thlun thei ahcun ka minung nan si ding, nan Pathian ka si ding, thluasuah ka lo pe ding ti vial a si ih thluasuah pek a si, ro pek a si lo. Curuangah cuih thukam hlun ih daan thlunnak le puithiam pawl ih thawinak hmuahhmuah cun Pathian fa ih in tuah thei lo ruangah puithiam hlun pawl ih hnaṭuannak in Pathian fa ih in tuah thei lo ruangah leilung sem hlan ihsin Pathian ih tumtah ciami cu a Fapa Jesuh Khrih a taksa rori voikhat thawinak ih pek ih a thisen in Adam ih sual hrin kan sinak hmuahhmuah ngaidam hnuah nang le kei kha ṭha sawn Pathian mi ti si lo ih Pathian fa ti ko kan si, a rocotu kan si theinak dingah cuih hnaṭuan ṭha sawn cu ṭuan dingin van sunlawinak tantan leilung ah a ra ti. Hallelujah! Curuangah hi ka duh em em ih cu ka nu tla ka sim zo kha ka ra thlen pek khalah Jesuh in ziang a ti? Nunau ih hrin hmuahhmuah lakah tihnimtu Johan, Baptistu Johan hi a ropi bik so khaw ti. Kan Halkha Baibal ah khan a lianngan bik ti si. Nu nih hrinmi vialte lakah cun tipil petu Johan kha a lianngan bik ti si. Ruat hman uh, zianghman ei lo. Khaukhuap le khuaihliti lawng rori ei cu maw? Cutluk ih a lianngan bik nain a ti. Nunau hrin a si ruangah anih cu hrinsalnak thu phuangtu men a si ih, thukam hlun profet neta bik a si ruangah thukam thar sungah a luh bal lo ruangah Pathian fa tiah kawh ban a si lo ti. Curuangah nunau ih hrinmi lakah tihnimtu Johan kha a ropi bik nain thlarau ih hrin ih vancung uknak ih a lutmi thawn ṭhim ahcun vancung uknak sungih mi fate bik hman kha Pathian fa ti kawh si zo ruangah van rocotu si ti. Hallelujah! Curuangah tihnimtu Johan nakin a tum sawn lai. Pathian sunglawi seh. Pathian ih thu hi a mak hokhaw. Sinai tlang par ih dan hmuahhmuah thlun Farasi pawl kar khat in ni hnih ringring rawl ul. Ruat hman uh. Dan fate hmuahhmuah thlun kim, cumi pawl hman Pathian fa ti kawh an si lo lai ah. Nang le kei vun zimtal dan kha thei lo, Sabbath dan kha thlun lo, ṭhenhra ṭhenkhat kha hmanhman ih pe thei lo, zianghman ṭhatnak nei lo in dan thlun famkim pawl in a hmin hman ih an sal ngam lo ih Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian an timi kha Jesuh Khrih thisen, Jesuh in hnaṭuan ṭha sawn in ṭhehsak ih catuan daih sual ngaidamnak a thisen in peksak zo ruangah lei biakbuk ah lut lo in van biakbuk Pathian hmaiah a luh ruangah zangfahnak tokham hmaiah kan thlarau cu a thlengter ih nang le kei hin Pathian fa ti kawh kan si. Hallelujah! Fa kan si ahcun rocotu kan si ci a ti zo khaw. Mak dan cu fa thawi a pehzom awkmi cu pa le fa pehzom awknak cu ziang si ti le ka sim zo, hrin in thawkmi si. Hrin a thawk ih pa in fa a hrin le ve tein ziang a si cih ti le rocotu a si cih mai. Curuangah thukam ṭha sawn ka run sim ta ding ih pakhat himi ka van lan ta ding ih Pathian in Abraham hnenah thu a kam ih ram ka lo pe ding ih miphun tumpi ah ka lo pe ding, ka lo tuah ding, thluasuah ka lo pe ding, tiah a ti. Abraham kha ram nei man lo in a thi. Abraham a thih cia le Abraham hnenah thu a kammi kha Abraham ih thih hnuah Isak in a co. Curuangah ziang a ti ti le Pathian Isak hnenah ziang a ti ti le na pa ih hnen ih thukamnak ka tuah ciami hmuahhmuah na hnenah ka lo pe ding a ti. Ka duh em em mi cu ziang si ti le Isak kha Abraham ih hrin a si le ve tein, Abraham ih fa a si le ve tein, Ismael kha minung dan ih hrinmi si ruangah Abraham in, Bawipa, Ismael khal ka sungsuak a si ko ih ka rocotu ah siar awla Abraham tefa tiah siar siseh, tiah a ti. Pathian duh lo. Minung dan men in an hrinmi cun ram a co lo ding a ti. Thu ka lo kam ruangih ka lo pek dingmi Isak lawng lawng in a co ding ruangah a ti. Isak cu rocotu ding ih Pathian thukam fa si ruangah Abraham kha Pathian in thluasuah tam tuk a suah ih Abraham in Isak a hrin le ve tein Isak in, Bawipa, sorry, Isak in a pa Abraham hnenah, ka pa, na neihmi hmuahhmuah in ṭawm aw maw? Na neihmi hmuahhmuah ka ta siseh maw? In pe aw, ti a ṭul lo. Hrin a si le ve tein Isak cu rocotu si ruangah hrin a si le ve tein a pa ih neihmi hmuahhmuah cu a pa ih fa a si ruangah rocotu si ti. Hallelujah! Jesuh Khrih ah thlarau ih hrinsalmi kan si le ve tein van sunlawinak hmuahhmuah le Jesuh ih a neihmi thil hmuahhmuah kha Jesuh Khrih thlarau ih hrin kan si ahcun Bawipa in ṭawmter ve aw ti a ṭul lo. Jesuh ih hrin kan si le ve tein ro ṭha sawn, catuan daih, Pathian fa sinak le van sunlawinak hmuahhmuah cu a co ngahtu kan si ti. Hallelujah! Hi ai bak ih lungawipi tlak a um lo ti hi nolh hrih ka duh. Ziang ruangah nu le pa in pekmi inn ro tla cu ni khat ah a kang thei. Thlantlang ih ka rualpi pawl, pastor pawl ti vek pawl tla hi maw? An inn a kang, kan ton awk hmanh ah hin lei dan cun a hnem dan hman ka thiam lo ko. Laimi cu nan theih si, neih hmuahhmuah cem hnu hmanh ih leiba cawi inn sak miphun kan si. Cumi kum tampi an van rian ve ih kum khat hman um man lo ih inn a van kang ruang rak cun maw? CCM ih pastor ka ṭuanpimi Pastor Lian Chawn kan ti, Sia Lian Chawn kan ti. Keimah ka thlen hi calai lam thiam tuk si ruangah kan cah ih, um ih ka tlun hnu hmanah kum khat a run um lai ih, Malaysia hmanah ziang duh hman ei lo in, a hnipuan ṭha hman lei siang lo tein khong ve ṭen ṭo ih pastor hi inn kan neih theinak ding lamzin a um lo a ti. Khong ve ṭen ṭo ih kum 3 sung a ṭun cute cun inn hmun te lei a ṭuan ih inn a van sak ih kum an van lut ih thla khat hman um hlan ah inn kang. Cabu hmuahhmuah kang ṭheh, raltlan in Sangau a um. Kan ton awk tla hi cun ziang ka ti ding khi van hnem dan hman ka thiam lo. Pathian a thei so khaw ti ai bak hi cu minung dan in khi an tonmi thil khi ti van ruah te khin hnem hman kan thiam lo cu. Ka simmi cu ziang si, ziang vek ro ṭha kha nei sehla ni khat ah a ciam thei. Asinain Jesuh hnen i kan comi Pathian fa kan sinak ro ṭha sawn kan comi cu catuan a daih ti. Hallelujah. Ka duh zetmi cu Abraham san i ti kha law. Abraham san i Abraham in tisun a rak lai i cui tisun a rak laihmi pawl cu Egypt mi pawl le Philistine mi pawl in an sil ṭheh Abraham thih hnuah khan. Asinain Isak cu rocotu si tikah Pathian in thlawh a suah ti. Thlawh a suah tikah Isak cu mangṭam a tlung i a pa Egypt ram i a tlan vekin Isak khal mangṭam ruangah Egypt ram ah feh tum sal a pa vek rori in. Asinain Pathian in ka duh zetmi cu Isak kha run biak i, Isak, Egypt ram ah feh hlah, na pa Abraham hnen i thu ka kammi hmuahhmuah hi na hnenah ka ti famkim ding i, a ti. Egypt ram i feh a ṭul lo, Abraham hnenah thlaw ka suah ding na tefa cu tiah thu ka kam zo ruangah Egypt ram khi minung hmuh dan ah lennak ram lian bik a si, a ti. Feh duh hlah, ka thu hi ngai aw, hi tawkah um aw, thlaw ka lo suah ding a ti ti. Hallelujah. Cule veten Isak in Pathian aw theih le veten cui hmun ah cun lo a thlo i thlai a cing i a let 100 in Bawipa in thlaw a suah ti. Cule veten a pa i ta rak simi a pa i san lai i tisun a leihmi hmuahhmuah kha Isak cun a pa i hmin a sakmi pawl a sak sal i a hlan hmin sinak keel ah a siter sal a ti. Ka duh zet. Asinain anmah ramri i a pa i rak leimi si, anmah ram sung um a si ruangah voikhat cui cui tisun a leihmi cu a ti. Philistine mi pawl an rak cuh i, himi hi kan ram sung i um a si ruangah kan ta si tiah buainak an tuah ti. Isak in si lo ve, ka pa i leimi si si ti. A rak lei kha le khawn kanmai ram sung ta si ruangah ti an buai ṭheu i an rak cuh ṭheu ruangah Isak in an to awk ṭheu ruangah cutawk i tisun cu to awknak hmun tiah hmin a sak a ti. Kan thlarau cu catuan daih Pathian in Pathian fa sinak ro in pe i kan thih hnuah vancung khua khi kan ta si hmansehla hi kan lei taksa cu Satan i thuneihnak leilung um lai ruangah natnak in a buaiter thei lai. Mangbangnak in a buaiter thei lai. Pathian fa na sinak kha na sunglam ah si khal sehla Tuluk kut hnuai ah hna la ṭuan an lo hro thei lai, na mitthli tla thei lai. Zumtu Pathian fa thlasuah tuk kan timi hi Kala kut hnuai ah, Tuluk kut hnuai ah he tiah nauta em em in a ṭuan thei. Si khal sehla himi kan nun a cem tikah curuangah si lei kan comi thlasuah le lei ro ai cun Pathian fa kan sinak catuan siat thei lo ro kan co i sunglawi bik. Hallelujah. Isak thu ka rel ruah ka van bet ta lo lo ding. Cumi cia le Isak in cui tisun cu a fehsan a ti. Tisun pakhat a lai sal i a pa i hmin a rak sak velan cui tisun cu a hmin a sak sal a ti. Sikhalsehla an ra sal i kanmai tisun a si, kan ram sung i tan ti an buaiter, an ron ti buai sal ruangah Isak cun cui tisun cu buainak tisun ti a ti i a tan sal a ti. Sikhalsehla a voi thumnak cu anmah ramri lengah a lai i zohman an ti buai thei nawn lo i cui tisun cu Rehoboth tisun ti a ti i ziang ruangah buainak a um lawn lo, cuh kal awknak a um lawn lo, zohman in ti buai thei nawn lo tiah cui tisun cu Rehoboth tisun tiah a hmin a sak a ti. Sual ruang i Adam i kan thlau zomi kha Adam cu Pathian fa tiah kawh a si. Sihmanhsehla sual ruang i kan thlau zomi kha thlunghlun raithawinak le thlunghlun dan in ziangvek i an tuah khal le Pathian fa in cangter thei nawn lo ruangah a fapa Jesuh Khrih a ra i Isak in a pa i tisun leihmi pawl maw a lai ṭheh i zohman i tham thei nawn ti buai nawn lo dingin Rehoboth tisun a laih vekin Jesuh Khrih a ra i Adam i Pathian fa kan si kan thlau zonak kha Cross ah Adam i kan sinak a thihpi i a nak i luang thisen in pa i thinlung i kan sual ciam muahmuah vur bangin a varter i cumi zumnak i kan co ngah le veten na thlarau ka thlarau cu zohman i siat thei nawn lo dingin Pathian kut sungah ret in um ti. Hallelujah. Cumi cu hauh khawh ro muahmuah lak i sunglawi bik. Kan dungah birthday lawmnak ah Na Palian dailawmnak ah malte ka simi thu tawite. David ih simmi ka duh zetmi cu Bible ah hin Solomon hi a fim bik ti si ih Solomon ih fimnak a nganmi pawl hmuahhmuah khi Pathian rori ihsin fimnak a pek ih a nganmi si. Solomon thu hi fim tuk hi. Solomon thu kan nungah ka rel malte ka van bet ta ke. Ka pianthar pek ah ziang ka tuah ti le cawng duhmi nan um le cawng uh la. Ka pianthar pek ah ziang ka tuah ti le thlathar ni khat le Thufim bung 1 ka siar ta ringring. Thlathar ni khat ah maw? Thlathar ni khat paoh le Bible dang ka siar hlanah thlathar ni khat zing ka tho ih devotion ka tuah hlan a dang ka siar hlanah thlathar ni khat a si ahcun Thufim bung 1 ka siar ta. Thlathar ni hnih a si le Thufim bung 2 ka siar. Thla vek an maw? Thlathar ni thum si le Thufim bung 3 ka siar ih kum 5 tiang ka siar cun Thufim kha hitawk ah si loin hitawk le hitawk ah um. Curuangah Bible ca ih siar aw, fimnak ho khaw si. Nolh hrih keng. Siar aw, fimnak si. Na aa ka lo ti lo. Siar aw he ai na fim te, te, te. Siar ringawt hi fimnak si cu. Zum aw, kumkhua nunnak neihnak si. Hallelujah. Siar aw la ziang ka ti. Ziangnak, siar cu fimnak. Zum aw, kumkhua nunnak. Thlun aw, thluasuah hmuhnak si. Cu ai bak ih kim deuh. Khuitawk Bible ca na hmu, khuitawk cabu na hmu nawn ding. Lai ṭong te rori Bible ca siar ding kan nei tla hi. Ziangtluk a sunglawi. Falam ah Crusade in sawm ih ka nu upa ṭuan vemi pakhat in rawl in sawm ih rawl kan ei hlan te ah thlacamnak kan nei zik ih Bible ca le ka keng lo tikah Siapa thla kan cam hlan te ah Bible ca an siar sak in thu tawi te in forh thei pei maw ka fale tla an um ih ti. A si e, cucu Bible le ka keng fawn lo ih van lak hme in Bible ka nei lo ti. Bible nan nei maw ka ti. Nei hi, nei hi, siapa kan nei so khaw a ti. Thingkuang tawh va hawl rero, thingkuang va ong. A hnuai ta bik a ron phorh cu. A plastic tla an phoih hrih lo. Thar dan lawmlam cu. Kei le Falam Bible ka nei lo cu kha khan. Falam Bible kha lei ding rak um lo cu. Tu ṭum tla hi kan nu in Falam Bible san lo in Hakha Bible rak san pang hi thawk ta ka ring mi si. Cucu Thawngzi pa kan ti in thih san zo ih cumi in Falam Bible ka nei lo thei in rak ṭhen dah cu. Cumi cu ka hman mi si. Cucu. Ai ka nu nan Bible va thar lawmlam ve. Falam Bible lei ding ka hawl ka hmu lo so khaw khoi nan a lei ka ti. A lei pek ka ruat cu plastic mai phoih hrih lo hi. Lei ve ka duh so khaw va thar lawmlam ve te siapa kum 5 si lo kan leinak. Ngaihnak um lo. Bible hi thingkuang hngaktu an lei lo. Siar ding lei ding si. Ka zoh ṭheu ih Bible hi cabu an ret ṭheu ih ka zoh ṭheu ih cam Bible hi khuitawk a um ṭheu ti le a hnuai ta bik ah um ring le cabu dang a nen ring. Cumi ziangmi a fiang kan siar lo ti a fiang tuk cu. Curuangah Thufim tla hi siar uh. Thlathar ni thum le ka siar ih thla hi ni 30 ih cem um cem aw. Ni 30 ih cem a um, ni 31 ih cem a um. Ni 31 ih cem a si ahcun ni Thufim bung 31 khi ka siar ve. Nupi fim thu si maw? Ni 30 si le ka bet peh lo, nunau ka si lo ruangah. Sila ni 31 ih cem ti vek ah cu ka siar thauthau ziang ruangah midang a zirh tuk an si cu. Curuangah cutin ka siar le ngai hman kum 5 kan siar lai ti. Kum 5 kan siar le ziang um ti le hinah si lo, hinah um. Curuangah Thufim kha hinah um. Aw. Cutlukin Solomon thu a fim. Asinain leilung tlun ih theologian pawl in ziang an ti ti le Solomon ih nganmi thufimnak in Moses le David ih ṭongmi an kaisuakmi thufim hi Solomon nganmi nakin hmual a nei deuh ti si. Ziangruangah Bible thiam pawl in cutin an ti ti le Solomon cu experience tampi a neih hlanah Pathian in fimnak a pek ih a ngan ti si. Moses le David cu anmah rori harnak nauhak a sin, harnak tong ih thih ṭih ah tlan ih si lo maw? Hramlak ah a rel ih harnak an nun rori experience kum tam tuk an ton hnuah anmai nun rori an ton ngahmi thu kha an kaan an sim tikah hmual a nei tuk ti si. Cumi cu Napoleon nih birthday ka simmi te si. Ziang si ti le David in ziang a ti. Bawipa, mino ka si dah ti. Nauhakte ka si dah i mino ka si dah ti ngai hman. Nauhak ka si dah, mino ka si dah i ṭuak par in ka thi thlang ding a ti. Leilung dan i tahfung ah famkim ten nun ka hmang i nun sau zetin ṭuak par rori in ka thi thlang ding. David in ziang a ti? Ka nun sung hmuahhmuah Bawipa in zirhmi cu hmin sin aw. Pathian i a ṭihmi zohman Pathian a tansan ka hmu dah lo i, an tesinfa pawl tla mi rawl dil in rilrawng in an vah ka hmu dah lo ti. Hallelujah. Curuangah kan thlarau rundamnak Pathian fa kan sinak tluk i ro ṭha hi um lo. Na fale hrang khalah na pek dingah ka lo duhsak bik mi cu cui ro cu si. Ka fale hrang khalah pek thei ding le ka duh bik mi cu cumi ro cu si. Ziang ruangah leidan i kan roh tami inn pawl cu a siat le mai ding ni khat ah kang thei. Asinain cui ro cu catuan a daih. Hallelujah. Cui ro ṭha sawn kan co theinak dingah na ṭuan ṭha sawn ṭuan dingin leidan i puithiam a ṭuanmi pawl in a ti. Cui leidan i puithiam ṭuanmi pawl in Pathian fa in canter thei lo ruangah sualfa kan sinak, Pathian thinlung i sualfa kan sinak, catuan daih ngaidamnak kan co theinak dingah sual nei lo cu sual ah cangin a taksa in a thih hnuah a nak i luang thisen in Pa i thinlung i kan sual cia hmuahhmuah kholhfai i kum khat ngaidamnak si lo, catuan ngaidamnak kan co. Hallelujah. Cule veten Pathian fa ti kawh kan si ruangah cui a fa kan si ahcun ziang thawn a pehzom aw cih ti le rocotu khal kan si. Pathian min thangṭhat um seh. Ka rualpa i thusimmi ka hngilh thei lo mi cu ziang si ti le ka pa hi khual a tlawng ṭheu a ti. Ka pa hi khual a tlawng ṭheu i ka pa khual tlawn a tlun le ka rualpi pawl thawn kan hmuak ṭheu a ti. Ka rualpi pawl thawn kan hmuak i ka nauhak lai ka ṭong hi fiang lo tuk i ka pa ti man fiang tein ka sal thei le pa, pa ka ti ṭheu ti. Ka rualpi pawl in ka pa kha ka pa, ka pa an ti ve. Ziang tlun keinak in an aw kha fiang sawn khal sehla, anni aw ai in keimah i aw in ka pa i thinlung a tham deuh ti. Kan in an rai ka pa tlun le ka pa in muṭhai pakhat ciar a zem i fiang kauh kauh i ka pa, ka pa ti ve pawl kha muṭhai pakhat lawnglawng a zem i an tlungter ṭheh i fiang lo bik i pa, pa ti tu kha special ṭho in pe ṭheu a ti. Midang nak hi a sal feng ruang a si lo ho kho. Tuah kan feng theinak dingah, fa sinak kan feng theinak dingah, inn lengah nauṭah thawng maw, a dunglam ah nauṭah thawng kan thei ding i, nauhak a ṭap ding i, zoh pawl in zoh ding ti le, nauno nei pawl kha nan to thei nawn lo. A um si le, zoh hnik na nau si maw ti ding i, zoh saw ṭap, zoh, ka nu ka nau si lo, mi nau si ti le, ai, va le maw nan ti lo pi? Ziang ruangah nan fa si lo ruangah. Nauhak ṭah aw an theih le zo pawl thin nuam nawn lo. Nau nei pawl. Ziang ruangah ti le fa si pehzom awknak cu kham hi cu midang nak an ṭhat cuang ruang a si lo pi. Sungsuak an sinak takah khan sung a khawng a ti si cu. Curuangah thukam hlun ahcun ziang a ti? Mizan ah ka sim zo. Thukam hlun ahcun biakinn hlun ah khan ziang a ret ti le Pathian thukam kuang a ret ruangah Pathian in ziang a ti? Solomon hnenah biakinn an ap tikah, hi hmun ah hin ka mit ka ret ding kha, khuitawk ah biakinn umnak ah, khuitawk ah Pathian thukam umnak ah, hi hmun ah hin ka mit ka ret ding i hi hmun hi cu ka hmu ringring ding a ti. Curuangah ka mi pawl in ngaitlawm in an thil tisual bansan in hitawk hmun ah a ra in thla an cam le an thlacamnak khal van in ka ron zoh ding i ka hmu ding, an sualnak kha ngaidam ding a ti. Thukam hlun ahcun biakinn, thukam kuang umnak ah Pathian in a mit a ṭhin dah lo. Thukam kuang si nawn lo i thukam tifamkimtu Jesuh kan nei. Hallelujah! Kan sungah Jesuh a ret le vete cun cui nun neitu kan si ahcun Pathian i mit retnak, Pathian sunglawi seh. Pathian i nitin te zoh ringringmi kan si ti theih tuk i sunglawi a um lo. Malaysia an vanzam a hloh ṭum kha. Khami hrawng hrang kha ramdang kan tlawm tuk lai le si fawn i ka rualpa in Sia Peng, vanzam na to ah hin te na ṭih lo maw si? In ti. Ziangah so te tu lai cu vanzam a tla ti vek le tam thei tuk i na keimah hman kan lo ṭihpi zet ho kho a ti. Ka zoh, ka zoh i ziangtin ka ti ti le aa tuk aw hlah ka ti. Ziang so ka aatnak in ti. Khati zawng khan a ṭih ding zawng hlir in khua na ruat si kha ka ti. Kei cu khatin ka ruat ve lo ka ti. Ruat hman. Nikhat ah hin vanzam hi a tingting nan tlawng. Leilung tlunpi a ti. Cu ahcun kum 10 dan ah vanzam pakhat kha a hlo dah lo i kum 10 dan ah kum 100 dan, kum 50 dan hmanh ah pakhat tlak lo pi. A cumi ahcun ma ṭuan peng thang ka tonak kherkher cu tlak ke. Pathian i theihmi ka si hi ka ti. Hi muahmuah vanzam an zam. A cumi lak i a keimah tonak kherkher cu a tlak na zum maw? Hi muahmuah vanzam an zam i a cumi khal i keimah i tonak kherkher Bawipa na tlakter a si ahcun a caan a kim ka ti ding i nuam thei ka thi ding ka ti. Cu ve ka ruah lo le maw, vanzam to le hi hna ngam lo ho khaw. Van le kan thleng ngaingai lo, leilung le la tuk. A ruah zong i van ruah le phei hi cun ai khai. Tidai vek tla cu ka leuh ding ti vek tla um deuh cu. A khimi khi cu ti ngaihnak um nawn lo. A ṭih zong i ruah cu. Ka rualpa tla cu kei cu ka to pek tla cu ka ṭih tuk, ka kiang mi feh le ka kawk ti si. A sir tuk a feh lo, a lei ding ka ti, ka kawk ciamco ka ti. Holte. Kha ruat hman, thukam hlun ahcun ziang si. Khai Pathian thukam ko an retnak le biakinn kha Pathian a mit suahsan loin a mit falai bang an a zoh reng ti khai thukam ko umnak le biakinn kha. Sikhalsehla hmuh thei biakinn hi ṭhiat uh, ni thum ah ka sak ding a ti. Cu le veten Jesuh a thih le veten a taksa khekkhuai i thihnak in a tho sal i a nak i luang thisen in Pai thinlung i kan sual cia muahmuah a kholhfai hnu cun nangmah le keimah kan taksa hi biakbuk ṭha sawn. Hallelujah! A ron tuah cia cun thukam kuang si nawn loin thukam tifamkimtu Jesuh kha na sungah ka sungah a nun le veten kan neih dah lomi nun thar kan nei. Pathian sunglawi seh. Cucia le Pathian i mit kha khuinak um? Jerusalem ah um lo. Pathian i mit kha khuinak um? Gerizim ah um lo. Pathian i mit umnak a si. Hallelujah. Curuangah amah a mit in kan tuahmi maw a hmu ṭheh ti. Curuangah thusuhnak ka lut ding. Bawipa zanriah hi ziangtik caan ah kan hmang ding timi te kha. Jesuh in Lantak puai tuufa i Israel mi an luatnak hngilh lonak ah Pathian in Moses hnenah Lantak puai nan tuah ṭheu ding ti a cah i cumi cu Lantak puai a thlen zik zawng ciah ah Lantak puai tuusa kha amah Jesuh i taksa a si i Lantak puai i an hnihmi thi kha Jesuh i thi hmuhsaknak a si ruangah Jesuh in ziang a ti. Cui Lantak puai a kim zik zawngah a dungthluntu pawl cu a ko i kha tu lawnglawng hi nan hnenah hi zanriah hi ka hmang thlang ding. Curuangah vancung uknak sungah a sullam nan theih ngaingai hlan cu nan hnenah sang ka ei nawn lo ding i sabiti tla ka in nawn lo ding tiah Bawipa zanriah cu a pek. Ka ngai lo. Cuciah le ziang a ti. Sang cu a lak i cui sang cu thilnu rawi lomi sang a si. Lantak puai an tuah tikah thilnu rawi lomi sang nan ei ding tiah a ti ruangah thilnu rawi lo ti i a hmuhsakmi cu sual kop lo maw, raitluan. Curuangah sang cu a lak i a seu hnu ah hihi nun nan neih theinak ding i Adam i nan sinak muahmuah ka taksa in ka ṭawm i cross ah ka thi i ka taksa ka khehkhuai dingmi a si ruangah a hminsinnak ah hi sang hi ei uh tiah ti sang cu a pek. Cumi ṭheh ciah le kha tu ka rak sim. Khuathai cu a lak sal tikah thukam hlun, thukam thar a hmawrbawknak cu ziang ka ti. An sualnak le aannak muahmuah ka cing ringring nawn lo ding timi hminsinnak ah khuathai cu a lak i hi lak uhla in uh. Curuangah hi thisen hi thukam hlun si loin thukam thar, nan sualnak le aannak muahmuah cu catuan daih ngaidam a si zo ti nemhngehnak thisen a si ruangah kan sual ngaidam a si zo ti cing ringring uhla lungawi zetin hi thi hi in uh tiah Jesuh in a fial a ti. Curuangah Bawipa zanriah hi ziang tikah kan hmang ding, a kantat a um maw timi ziang si ti le. Ziang ruangah tidai kan hnim, ziang ruangah baptisma kan co ti le. Jesuh i thihnak ah ka minung hlun muahmuah a thi i a phumnak ah phum in ka um i a thawhsalnak ah ka thosal lo ti kha maw, thawhsal tum ring lo ti kha duh lo. A thawhsalnak ah mithar kan si ti si. Nolh ding. Ka minung hlun muahmuah a thihnak ah kan thi i a phumnak ah phum in kan um i a thosaltu cu zo? Jesuh Khrih. Cui a nun in ṭawm i Jesuh Khrih thawhsalnak ah rul fa kha Pathian fa ka si i, hallelujah. Misual kha mithianghlim ka si i Jesuh i thawhsalnak ah mithar ka si tiah Jesuh ih thihnak le a thawhsalnak ah mithar ka si ih Pathian fa ka si zo ti a cohlangtu pohpoh in ti an hnih hmaisa baptisma an co. Cuih baptisma kan comi hi ka rat hmaisa Efesa ka sim ah ka sim ih ka ron nolh ta ding. Ziangahtile nan hngilh zo ti ka thei. Rat hmaisa cu ziang kan zir ka ti, nan theih huaha nawn lo ruangah. Baptisma hi ziang thawn a bang aw tile van kainak sai lo maw? Baptisma hi khuinak kan co tile tun ka sim kha. Tidai ah si loin amah Jesuh Khrih ah kan comi si. Khuitawk ah kan thi Jesuh ah. Khuitawk ah kan minung hlun phum in a um Jesuh ih thlan ah. Khuitawk ah mithar kan si Jesuh ih thawhsalnak nun ah. Cumi cu kan cohlan ih kan feng tik le Jesuh ah kan thih zonak le a thawhsalnak ah mithar kan sinak kha tidai ah kan langter a si ti kha van sim hmaisa ka duh. Ziang thawn ka ṭhim ṭheu tile uniform si baptisma hi. Uniform si baptisma hi uniform ka timi cu tlawngta pakhat kha kan fale kha tlawng inn ah kan ap tikah tlawngta an sinak kha lenglam an uniform ah um lo. Khuitawk ah um tile tlawng an ap awk cia in tlawng inn ah register cabu an nganmi si. Cumi cia le tlawngta an si. Asinain tlawngta le tlawngta lo min theithiam dingin uniform nan hruk ding ti an hruktermi si. A si ahcun an tlawngta sinak cu an uniform ah um maw? Um hlah e. Cabu sungah a si. Register cabu ah. Asinain midang pawl in tlawngta an si ti kan theih theinak cu lenglam an uniform ah kan si. Tlawng kan kai kan rak tlung ih nazi 3 kan bang kan rak tlung ih kan uniform cu kan phuak ih kan ret, kawr dang kan thleng, tlawngta kan sinak a hlo lo. Ziangruangah lenglam ah a si lo. Asinain midang pawl in tlawngta le tlawngta lo in simthiamnak dingah uniform kan hrukmi si. Baptisma kan comi hi tidai ah a si lo. Kan minung hlun hmuahhmuah Jesuh ah a thi ve ih a thawhsalnak ah mithar kan si. Hallelujah. Cuti a si cun baptisma cu khuinak kan co Jesuh ah. Khuinak mithar kan si Jesuh ih thawhsal nun kan neih le ve tein. Cumi cu baptisma kan co hnu ah Jesuh ih thihnak le a thisen ih sual ngaidam kan si zonak uniform pakhat ah a thi le a sa Bawipa zanriah hi kan hmang a si ti thusuhnak kha. Cuti a si le, a ummi cu ziang so ti le, curuangah Baptist in ziang kan ti. Nauhak pawl in a sia le a ṭha ngaingai an theihthiam hrih lo ruangah hi Bawipa zanriah kan eimi hi a sullam ngaingai khal fiangte an theih hrih lo ruangah kawhhran dan in lei dan ih baptisma a co hrih lomi cun hmang hrih hlah hai seh tiah kawhhran in dan kan tuah ruangah kawhhran dan kan thlun ka sim kha. Curuangah baptisma hi ziang tikah kan hmang ding ti le, ziang ruangah tihnim lo kan hmangter lo ti le, Jesuh ih thihnak ka thi ve, a phumnak phum ka um ih Jesuh Khrih ah mithar ka si ti lei dan ih uniform a lak hrih lomi cun hmang hlah seh tiah kawhhran dan kan thlun a si ti kha pakhatnak van sim ka duh. Pahnihnak, kawhhran hrekkhat in tui ka sim vekin nauhak baptisma pek an um cu maw? Nauhak baptisma pek an um ih an suah pek in a dang ih thlorh thlorh ve tla um cuang a um ruangah khami kha Bawi baptisma an cohlan a si cun annih pawl khan nauhak tla an eiter ve. Cule ziang ruangah kannih, a hleice in Baptist ka ti ding maw? Ziang ruangah a tlangpi kannih Baptist pawl in kan hmang lo ti le nauhak pawl kha ve kan hmanter a sullam nei loin an hmang tikah sikan nei loin pakhat a rak tibung ding, pakhat a thleh ding si lo maw? Thlacam hlanah pakhat lungfim la rak ei ding ruangah cumi cu ti a hnimtu upa, ti a hnim zotu lawngin sikan ṭha tein mawite kan hman theinak dingah kan hmang a si ti kha thusuhnak run sang cih si cu. Curuangah kha kan thu kan peh ding. Cumi ciah le cang 16nak ka run siar ding kha zoh law, tawhna mawi zet. Rocah thu kan ti ahcun a ti, rocah thu a thih hnu lawng ih thlun ding a si. Ziangahtile a nun lai ahcun a rocahmi cu hman a theih lo. A thih hnu lawngah hman a si. Curuangah a si, thukamnak hmaisa deuh hrang hmanah thisen thawn lawngin sullam a neihnak cu. Moses in a hmaisa bik ah dan cu cabu sungih a ummi thukam hmuahhmuah cu misenpi hnenah a than. Cuih hnu ah cawcang thisen le me thisen kha a lak ih tidai thawn a rawi hnuah hisop thingnge fate le tuuhmul sen ṭemcih in, ṭemcihmi hmangin dan cabu le misenpi kha a theh hai a si. Nan thlun dingah Pathian ih thukamnak a lo pekmi a nemhngettu cu hi thisen hi a si, tiah a ti. Cuvek thotho in Moses in thisen cu thukam puanthlam le Pathian biaknak ih an hmanmi thilri pawl ah a theh ṭheh. Daan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawng in a tlengfai ih thisen a luan lo ahcun sual ngaidamnak a um lo kha himi te kan hminsin ke. Curuangah thukam hlun khal kha ziang an nemhnget, caw thisen le curuangah me thisen pawl in Moses a lak ih, Bawipa ih daan kan thlun ih tiah thu nan kammi hmuahhmuah in nan thlun le thluasuah, thlun lo le camsiatnak tiah thisen cu mipi kha a hrek a theh ih a hrek kha biakṭheng ah a theh, daan cabu vek cekci in. Curuangah caw a thih ciah khan caw thisen khan mipi pawl kha a theh tikah mipi pawl kha an sualnak a thianghlim a ti. Ziangtik tiang? Kum khat tiang. Cuih hnaṭuan cun kum khat lawlaw a daih ringring ruangah catuan daih sual ngaidamnak co dingin Jesuh amah rori a taksa khekkhuai ih amah rori a thisen lei biakbuk ah si lo, Pa ih biakbuk Pathian umnak ah in thehsak ruangah catuan ngaidamnak kan co. Hallelujah! Cumi cu thukam ṭha sawn a si ih cuih thlarau a cotu pohpoh cu ngai law. Thukam hlun daan ahcun Aaron ih tesinfa lawng Pathian hnaṭuantu, Levi tesinfa lawng Pathian hnaṭuantu, atu cu thlarau a neitu pohpoh kha Pathian hnaṭuan kan si. Pathian sunglawi seh. Cuih thlarau a cotu pohpoh cu puithiam kan si. Pathian sunglawi seh. Curuangah ziang a ti Jesuh in, leilung ih nan onmi cu on a si ding ih, leilung ih nan kharmi cu khar a si ding. Curuangah zumtu hmuahhmuah puithiam kan si ti kha zumtu hmuahhmuah in ti kan hnim thei ti lam a kawk lo. Zumtu hmuahhmuah in ti kan va hnim ṭheh thei ti lam a kawk lo. Zumtu hmuahhmuah hi cuih thlarau kan co ahcun zoi sual thlahsak hman ṭul loin, hallelujah, kan sual hmuahhmuah ngaidam a si hnuah nangmah te sual na tuahmi khal kha leilung in a um sungah na khuk na bil ih Pathian ih thla na cam ahcun zoi sual thlahsak hman ṭul loin cuih na thlacamnak cu puithiam raithawinak vekin Bawipa in a cohlang ih Levi fa na si lo khal le, Aaron tefa na si lo khal le, cuih Thlarau Thianghlim na co ahcun Pathian hnaṭuantu kan si ti hi ziangtik hmanah hngilh hlah uh si ti. Hallelujah! Cumi si hnaṭuan ṭha sawn a timi cu. Thlung hlun ah khuitawk hmanah va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh ti um lo. Thukam hlun ah maw? Daan thlun uh, nan thlun thei le ka min an ti hler si. Asinain hnaṭuan ṭha sawn cu ziang? Cuih thlarau kan co le veten Jesuh in ziang thu a kam thlang, leilung tlun khuaza ram kip ah va feh uhla ka Thuthang ṭha va sim uh. Hallelujah! Cuih Pathian lo ram hnaṭuantu dingah nang le kei ve mai kan tel thla ih sunglawi ka ti tuk. Voikhat cu Evangelist Fellowship kan tuahnak ah thu ka sim ih, ka thusim kha hrekin an rak ngai, si lo lam in an rak ngai ih, ziangah in sir lo ti zong an lak ih. Ṭha te ngai law. Lairam Evangelist pawl hi ka ti, keimah si thokin. Khuate auh ka ṭhah man cu aw sehla ngah lo ding kan tam tuk hauh kho ka ti. Min si naw cucu. Leidan ih pastor le evangelist hi leidan ah maw? Khuate auh ka ṭhah man cu aw sehla a ngah lo ding kan tam tuk ih kan phu lo Pathian lo ram ah a thlarau kan co ruangah Levi fa si lo, Aaron fa si lo, Pathian hnaṭuantu kan si sunglawi tuk. Hallelujah! Curuangah uang aw pang hlah, hngal pang hlah tiah ka sim duhmi si. Khuate auh ka ṭhah man an ngah lo ding in titi zawn an lak ih. Anmah ka timi si lo, ka rel lo ve mi si, keimah tiangin. Curuangah khuate auh ka ṭhah man ah party pakhat man a si lo maw? A ngah lo ding man kha Thlarau Thianghlim in min sin ruangah hnaṭuan ṭha sawn in pe ih leidan ah hin thlarau hlo hi ka nun sung panga lawng ha kai ding la tawk. Kan i kan uar bikmi si ziang. Cumi zat ti ka hnim zo. Ti vek mai. Kan buai tuk ih. Interview in tuah ih, Sia Peng thlarau hlo pa zia sawn a kaih zo in ti. Ai, thlarau hlo ka kaih lai ti ka theih si lo ka ti. Ai, uang dah la rel men aw an ti. Laimi camping crusade tuah tam bik na si, tam tuk na kai thlang ding in ti. Ziang tik hmanah ka camping crusade tete kha na ka ong dah lo. Pumapnak kha ka tuah dah lo, ka thei lo, ka pha lo, ka thei lo. Mi hmai na khan rero kha le sunglam ih hminsinnak um cuang lo cun a khangmi cazin paoh ngan siseh la maw? Laitlang tla cu kan khualu uyi nak piangthar lu uyi in tam deuh ti si. Ziang ruangah Event pakhat a ra i crusade voi khat an tuah. Inn 200 khua an tuah i, tete khan ah, oh, hi pakhat pan, minung 50 an khang. Minung 50 an piangthar. Event pakhat ra sal i tuah sal i, tete khan pawl an khang lala i, piangthar si na ngan lala. Event panga an tuah cun 250 an kim si. An khualu ui le 200 lawng. Zo in thlarau hlo a kai a thupi lo. Ka thei lo. Mi tla ti tla ka hnim dah lo. Malaysia kum sung kan hnim mi tam bik si mai. Evangelist kan si. Min crusade in sawm, camping in sawm, siapa nangmah ruang ka piangthar aw kho, nangmah i ti hnin kherkher ka duh. Nan pastor ka si lo ka ti. Ṭha tein ka zirh hnuah pastor pa ka hnimter. Fellowship ti vek, Lunglei ti vek maw, Delhi ti vek maw, fellowship i pastor nei lo in, ziang khal in hnimsak ko an ti le, anmah i khonpiu che tein ka hnim. A kan nih evangelist cu kap keimah i zir i piangthar si keimah ka hnim ding ti vek mai. Kan buai. Cumi ka crusade khua cumi zat ah ka tuah zo. Sermon cumi zat ka nei ti vek kan uar tuk. Tawk seh. Ka fimnak cu rel din tin cin tawk ka thei ka ti kha kami ka si cu. A thlarau hlo kai, a sipi ka ri kai am nan rua. Cuti si le kha ngai uh. USA ummi in, siapa kan khua ah, Laitlang kan khua ah, crusade in tuahsak aw, kan man sumpai kan thawh ṭheh ding an ti, aw kan ti. Ting 30 an thawh. Crusade kan tuah, ṭhimnak ah minung 50 piangthar sehla te, zawi ke si ke. Speaker keimah in thlarau hlo 50 ka kai ti sehla, sum thawh thun thinheng ding si. Cui camping tuahnak kan sumpai tel ve an ti le, zemawk ṭul. A cuti si le nannih kha sumpai thawh thun nan si ruangah thlarau hlo 50 kan kaihmi lak sin 25. Kei 25 ka ti le maw, rawl suang thinheng ding. Camping nan tuah le khan i rawl kan suang ve ti le panga ṭhen ṭul sal. Cuti si le ziang ti ding. Singkar in, "Ai siapa, maw, tlangval pathum kha cu ka solo sak ruang i tha rau khawn," ti ke. Bit bit lo. A khami kan nih kan rak buai cia. Zawi kai a thupi lo Pathian a thei. Pathian sunglawi seh. Curuangah hi vek Bawipa i hnaṭuannak lo ram ah Levi tlan a si lo, Aaron tlan a si lo. A Thlarau Thianghlim kan co ruang i kan santlaihnak zawn i hnaṭuan ṭha sawn in fialtu kan Pathian parah lungawi mai aw. Pathian sunglawi seh. Midang an ṭuan maw ṭuan lo ka buai lo. Ka evangelist pi an cawl maw cawl lo ka buai lo. Bawipa i fialmi hna hi ka dam sungah ka ṭuan man pei maw ti si ka ruah bikmi si. Dam rei thupi lo. Dam rei thupi lo ka ti sia peng cu reipi dam tla tum lo an ti. Ka duh lo tla si lo kei cu maw ka lo sim. Mah tu le fa pawl hman thei nawn lo tiang i lu thing rero. Suk van tum zing i ti thing rero tiang dam tla ka tum lo. Bu Chu Aung San i kum 32 a dam i a tuanthung hngilh si nawn lo pi Kawlram hrangah. Ka sim kha, Methuselah hi kum 969 dam, a thil ṭha tuah Baibal ah pakhat kha ngan hlah kho. Leilung tlun i dam rei bik Methuselah kum 969 nung i leilung tlun i Pathian a ṭuan le a thil ṭha tuah pakhat ngan lo pi. Cu ai cun Paul le Paul kum 50, 60 a dam ziang tluk hna ṭhan ṭuan man. Pathian sunglawi seh. Curuangah biakinn phiat dingin Bawipa hnaṭuan lo fial le amen ti aw. Leidang ah kan fale khal kum 5 an si le kum 7 an si le pate khimi va la ta kan ti hna kan hnaṭuan kan fial i. Anmah le an ṭuan thei tawk te kan fial i an rak ṭuan le kan lungawi kan ti, kan lungawi mai a fialtu kha. Kum 20 a simi kha kum 20 le ṭuan thei tawk kan fial le ṭuan thei le kan lungawi si mai. Bawipa hin kanmah le kan tlak awk dan ciar in Aaron hrin in min sin lo i, Levi min in min sin lo i, kan sungah Thlarau Thianghlim in min sin nunu cun kanmah le kan ti thei tawk ciar in hnaṭuan ṭha sawn ṭuantu kan si. Hallelujah! Curuangah cui hnaṭuannak hi na tel ve thei kha a sunglawi tuk ti kha thei sawn aw. Hallelujah. Ron lon vivo ding. Cang 23nak. Vancung i ummi thil an cawncopmi pawl cu cubangtukin thianfaiter an ṭul. Asinain vancung i ummi a ngaingai a simi khalin thawinak ṭha sinsin a ṭul. Cuih a ngaingai an cawncopmi thil milai ih tuahmi hmun thianghlim sungah Khrih cu a lut lo. A luhnak cu vancung a si ih atu ah kan aiawh in Pathian hmaika a um. Judah mi puithiam sang cu kum tinte ṭilva thisen keng tahratin hmun thianghlim bik sungah a lut. Sikhalsehla Khrih cu amah le amah thawinak ih pe aw dingin vei tampi a lut lo. Cutin si lo sehla leilung sem tir ihsi cun vei tam zet a tuar a ṭul. Cubangtukin si loin atu san neta bik a cem zawngah hin kha te hi kan thutawpnak si ding. Amah le amah thawinak ah pe aw in sualnak a tlenfai theinak dingah kumkhua daih in voikhat lawng a lang. Minung cu zokhal voikhat thih keel a si. Cuih hnuah Pathian ih thu a ṭhen ding. Cubangtukin Khrih khal minung sualnak thenfai dingah thawinak hrangah voikhat a pe aw. Cule voi hnihnak a lang sal ding ih cutikah cun sualnak thu ah si nawn loin amah a hngaktu pawl rundam dingah a si ding. Pathian sunglawi seh. Curuangah minung hrangah voikhat thih ruat ti a si ruangah sual man thihnak kan thlarau si kan luat theinak dingah thi thei lo Pathian cu thi thei minung ah Jesuh a cang ih Mary pum sung ih a suah cun nangmah le keimah aiawh ih thi dingah Jesuh khal minung ih a cang cun voikhat a hrangah thih ruat a si ti. Curuangah mi hmuahhmuah kan thihnak ding aiawh ah Jesuh a thi ih cuih Jesuh thih cu vanlam siar khawm in an siar ih Jesuh a thi an ti lo. Adam ih sual ih hrin hmuahhmuah an thi. Hallelujah! Jesuh ih thlan cu Pathian in ziangtin a siar? Adam ih sual ih hrin hmuahhmuah phum an si zo a ti. Jesuh sual neh lo in a tho ih thihnak neh lo in a tho sal ih cuih a tho sal nun cu in ṭawm ih rocah thu ahcun ziang a ti? Rocah thu a thih hnu lawngah cuih a thu cu hman theih a si ti vekin an sual neh lo an nang hmuahhmuah ka ngaidam ding ti kha Jesuh a thih cia in catuan daih in ngaidam ih thukam thar a nemhngheh hnuah ka daan thu cu an sungmuril ah ka ngan ding ih lungto parah si nawn loin an sungah ka ret ding ih Satan fa, sual fa timi kha Pathian fa tiah kawh an si ding ih Aaron hrin le Levi hrin a si nawn lomi khal kha cuih thlarau a neitu pohpoh cu hnaṭuan ṭha sawn kum khat voi khat si loin leilung tlun hmuahhmuah rundamnak thuthang ṭha sim ding ih cuih kan simmi a zumtu ih piang in catuan rundamnak an co ding. Hallelujah! Cuih hnaṭuan ṭha sawn cu a cotu sokhaw kan si. Lungawi thu ka van sim tak e. Bawipa ih zarah khuitawk ka feh hmanah khual ah ka ruat aw lo. Ziang ruangah tile thuthang ṭha ruangah, Mizo ṭong in thuthang ṭha sim ka thiam ruangah Bawipa ih zarah in thei lo ding ka ruahmi khal in thei. Khuitawk Falam ram ka thlen khalah Bawipa ih zarah Pathian ruangah khual ka cang lo ih thuthang ṭha ruangah duhdawttu tampi ka nei. Thlantlang peng ka thleng maw, Hakha peng ka thleng maw, Bawipa ih zarah. Ka rualpa in, "Na palnak hmuahhmuah na ram a si ding," timi hi Joshua hnen ih rak timi hi nang kha nangmah ih ta a si hi in ti. Ka lungawi zet vemi cu ka palnak poh hi taksa in ram pakhat kha ka nei lo nain Bawipa ih zarah ka va thlennak ih zarah hnaṭuan ṭha sawn ṭuan tuah Bawipa in tuah ruangah. Hallelujah! Kan phu lo malsawmnak ka co. Umhar ka nei lo. Voikhat cu Australia sin USA ah direct in ka zam ih vanzam ka to ih ṭum riai lo in nazi 21 vanzam ka to. Nazi 21 sung vanzam to cu a rei ho kho. Van ṭhan ngelcel ah kan vanzam tomi kha tum tuk ih tonak a lawng ṭheh, ka duh le ka it. Duh le ka to. Ti cawk si nawn, a rei tuk taksa kan tuar lo ih. Ka va khop ve aw, ka ti, ka ting ka ti rero lai ah. Ka thinlung ah a ra mi cu khop ti lam rero hlah, na to thei lo, na nauhak lai na zoh rero mi si kha ti ka thinlung ah a ra. Cuihsin ka khop ti ka rel ngam nawn lo ih. Bawipa ka lungawi ka ti. Ka nauhak lai ka mitthlam ka suah. Kan khua par ih rak zoh hmanah khuasen te kan rak zoh kha. Thil sawpmi khal in tan ta, thingcek pawl khal in tan ta. Vanzam, vanzam le khoi, khoi, khoi ka hmu lo pi ti si. A rak sau tuk a ram te le, "Na hmu lo maw?" ti, "Hmu lo." "Ṭha ten zoh," ti, "Khui tawk," ti. "Khi!" A sang tuk kan aw khan ban nawn lo. "Khi!" Khi ti si. "Ka hmu lo e." "Mera warang khi na hmu maw?" ti, "Hmu." "A dum na hmu maw?" "A karlak khi zoh aw," ti si. A khu a lang tiang cu kan rak zoh ṭheu. Cu si cun hi vanzam ka to thei, ka lungawi tuk aw, ka ti. Ka khop ti ve, ka rel ngam nawn lo, Bawipa, ka lungawi tuk, ka ti. Kan thleng cik thlang ke zi, khui tawk hla kan zam reng ka ti. Kan hmai vanzam tana screen i computer ka van hmet i, khui tawk sung ka van hmet i. A ṭalan ṭei ta hmuh ṭei a. Pacific ta hmuh ṭei a ti, kha Mirang ṭong rak. I, ṭalan ṭei ta hmuh ṭei a parah si ka rak sam, ka ti. Va lungawi ve aw, ka ti. Ka va sim i kan rualpa in, "I, a kha ve, a ṭalan ṭei ta hmuh ṭei a timi a parah kha maw na zam?" Si e, ka ti. "E, ka va lo daw ve." Bible tlawng, kan tlawng kan Laitlang tlawng kan kai lai ah a siar hman kan thiam lo pi. Siar kan thiam lo mi parah na va zam thei si kha. A ṭalan ṭei ti pawl kha siar kan thiam lo i, a aw suah kan thiam lo i, kan siaci pa kan va suh ti. Siapa hi ziangtin so kan siar ding kan ti, kan siapa kha le rak thiam ciah lo ti. A zoh i, Pacific ti pawl kha. A ṭha rawmi tam tuk. Siar duh hlah uh. Caminpuai khalah ka rat ter lo kei si mai, a ti. A siar kha kan siar nawn lo ti. A siar hman kan siar thiam huaha lo mi parah kan zam re. Cun e, ka vui ngam nawn lo re. Ruat hman. Hihi ka thutawpnak. Thukam hlun ah cun ziang a ti. Bawipa i duhmi le duh lomi kha dan hmang na theihter. Profet hmang na theihter. Asinain thukam thar ah cun ka thlarau an sungah ka khum ding i ka dan thu an sung ka reh tikah cun cui thlarau cun Bawipa i duhmi le duh lomi theihter ding i sual khal kha sunglam theihtertu an nei lo thukam hlun ah cun. Thukam thar ah cun an sung rori ah sual theihtertu kan nei thlang ding. Pathian sunglawi seh. Le Panchawng ah voikhat cu thu ka sim i kan upa bik hi zu a in ṭheu ve i mi ṭha tuk si. Kan kawk khal le zu ka in ruangah mi ka to dah lo pi. Misual kawk cu nuam deuh, mi ṭha kawk cu ti ngaihnak. Zu ka in ruangah zo tal ka lo ti buai maw, ti buai ngai fawn lo i ti ngaihnak. A ṭha tuk cu. Cucu le Panchawng ka feh i thu ka sim i. Ngai law, zu kan in thei hrih lai hi Pathian i zaangfahnak ruangah ti ka sermon cu. Ka nu na hua tuk i kha kha. Na hmin hmai Reverend le Doctor an bet hnu hin thu si lo lo na rel cia. Cu in ti ka nu in hua tuk. Zu in thei cu Pathian duhdawtnak maw? A ti. Na u hin a hmu maw? Na thusim le lung tuk. Zu ka in thei, ka naupan Pathian duhdawtnak a ti ding. In deuh deuh lo ding maw? In ti ka nu. Ka nu ka ti, awi ti. Min si naw hi hi. Ka u in tuini tiang zu a in thei lai hi Pathian in a thin khensar lo dingin a kilkhawi ruangah a si. Ka nu, ka u in tuini tiang zu a in thei lai hi a pumpi khensar lo dingin Pathian in a duhdawtnak ka u parah langter ruangah hauh kho a in thei lai ka ti. Ka u hnak i in lo deuh hman khensa thin tampi zo thin khensa in. Cucu, min si naw, tuini tiang na duhmi sual na tuah thei lai hi. Tuini tiang Bawipa i duh lo dan i ke na kar thei lai hi a zaangfahnak na co ruangah a si. Asinain tuini tiang zu ka in thei i, tuini tiang Bawipa i duh lo zong ka tuah thei lai khal hi. Bawipa in tuah thei dingin i zaangfah i ka taksa damter a si ti a theitu cun an damnak kha zu innak le sual tuahnak an hmang nawn lo i. Zaangfahtu Pathian duh dan in hna an ṭuan ṭheu. Pathian sunglawi seh. Cucu riantu ṭha an timi si. Ka nu nih ka simi cu ka nu ka ti, ka u khal hi ngai aw ka ti. Tuini tiang i zu a in thei lai hi Pathian in a par i a duhdawtnak a langter ruangah a si ka ti. A theih hrih lo ruangah ni ni khat thlarau i a theih ni ahcun tuini tiang zu ka in thei lai hi Bawipa in rak zaangfah ruangah ka thin a khensa lo i ka pumpi a khensa lo ti a theih ni ahcun bang aw na ti lo ding, a bang leh ding ka ti. Pathian sunglawi seh. Cutiang zirhtu ding cu na sungah thlarau a um. Hallelujah. Na tuah ding le tuah lo ding tiang, na sim ding le sim lo ding tiang. Bawipa ih zarah kei tla hi sawm tuk ka nei tuk tikah ka u le hrang hmanah caan ka pek thei lo cu. 2020 Covid kha, Covid ruangah khan ramdang ih ka tlawn ding, Canada ka tlawn ding pawl kan cancel ṭheh tikah cumi cu caan ṭha lakin ka upa ka biak ih ramdang ih ummi kan hmuansak te khan an pa le thawn an ti. Ka rualpi zu ka rak inpi pawl le panchawng pawl kha ziang lo caan ka lo pek thei lo ruang ka u le pawl camping kan tuah ding ka ti. A dang kan cancel ih cumi ah kar hnih camping minung 40 kan va tuah ih tuini tiang ka u khal Bawipa ih zarah tuini tiang zu ka rak in thei lai hi Pathian ih zaangfahnak so maw ti thei ve. Hallelujah. Bang aw ti a ṭul lo. In bantertu cu sunglam thlarau kha si. Cumi cu si, thukam thar cu an sungah ka daan thu ka ret ding ih ka thlarau an sungah ka khum ding ih riantu ṭha sawn ah an cang ding ih ro ṭha sawn kan comi cu kumkhua nunnak, amai Jesuh nun in ṭawm ih cuih amai nun ṭawmpi in van khuami kan sinak hi ro sunglawi bik cotu kan si. Tu kan simi kan zate hrangah Bawipa in thluasuah sak hram seh. Netabik kan hla Bawipa cun nau bangin in um ti kan sak le ke lungawi.